Malawi Today. Tilange pompano. Sitilola kuti Chakweraso alamulire kachikena. Chakwera mwapota Malawi. Tikulandireni. Pa mademo adzulo tinaona chilichonse mmene chinakhalira, nde apa tabwera ndi zimene Bakili Muluzi TV yayamba kuchita. Bakili Muluzi TV, akuluakulu, yayamba kuwulula mmodzimmodzi mwa anthu amene adamenya anamiwa komanso anthu ena dzulo lija, ndipo ku page kwawo akutchula mayina awo ndithu, mayina a wina aliyense amene anatenga nawo gawo lowamenya anamiwa. Ndipo ife tidali pamenepa kuwerenga nawo kuti zinthu zimene zikuyenda bwanji. Nde apa pali mayina a ena mwa anthu amene akhala anachita nawo zachipongwezi dzulo kuwamenya anamiwa. Ndipo ife titaonanso mayina amenewa, tinapita ku mapeji awo. Ena ali ndi ma Facebook page komanso ma profile awo. Ena mwa amene atchulidwa zikuonesa kuti anapanga lock ma akaunti awo kuti anthu asakwanise kuwazindikira kuti ndi ndani, asakwanise kuwaona even zithunzi zawo kuti ndi ndani. Ndipo ife tidayesera njira iyi ndi kuti tikaone ku page kwawo, koma tapeza kuti kumenekonso ndikoloka. Nde apa tikupasireni ma ena mwa mayina amene akutchulidwa kuti anatenga nawo gawo dzulo pa zipolowe zimenezi powamenya ndi kuwavulaza anamiwa. Dzina loyambirira limene latchulidwa ndi la a Nelson Chipokosa. A Nelson Chipokosa ndi amenewo ndithu amene anamenya anamiwa, mkulu uja amene adavala chipewa cha chisilikali mmutu uja, ndipo anachita kuphatikiza zovala ndithu za apolisi ya kumwambako ndi kuvala zimatopu kuti asaonekere kuti iyeyo ndi wa polisi. Akuti amene ndi amene anawagwiragwira ndithu anamiwa. Ndi mkulu wake ndi ameneyo ndithu. Mukutha kuona kuti ndi mkulu wa zithu ndithu, ndi paudala ndithu. Mkulu ameneyu ndi mmodzi mwa iwo amene amamenya ndi kuwavulaza anamiwa. Nde dzina linanso limene latchulidwa pamenepa ndi la a Stephen Kadammanja. Ndipo iwowa ndi a Stephen Kadammanja momwe tanenera, akuti amapezeka pa Khadze kumchesi. Nyumba yake ili kwa Abiwi, opposite Sanudi Residence. Abisala mbatata msana ukuoneka. History is the best teacher. Ameneyo ndi Bakili Muluzi TV kuyika pa mbalambanda mayina a anthu amene adachita nawo zachipongwe dzulo kumenya ndithu anamiwa mwankhanza momvetsa chisoni kwambiri. Nde mongowonjezeraponso, ife titapita ku page ya mkulu amene tamutchula kwayambirira uja, Nelson, a Nelson aja, tapeza kunena kuti iwo aja akuti ntchito yawo ndi private bodyguard. Akuti iyeyu ndi private bodyguard komanso amapanga zolimbisa thupizi. Ndi ntchito yawo imene iwowa amagwira, a Nelson Chapokosa ndithu. Ya, zimenezo ndi zimene timafuna kuti muone komanso mudziwe nawo za mmene zinthu zikuyendera pa ground. Kodi amene adavulaza anamiwa ndi ndani? Ndipo ife tipitirize kukupasiraninso ena mwa mayina akatchulidwanso kumene kuja kuti mudziwe nawo, kuti kwa anthu amene mulibe access yopita nawo kapena kumva nawo kapena kufufuza nawo za zimene zidakhalira dzulo, inu muthe kuzidziwira pompano. Ife timakhala pano kukudziwisani zambiri zimene zikuchitika mdziko mwathu muno. Ndipo kwa amene mungotipeza kumene, subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti ena ziyapeze komanso tiziyendera limodzi malo ano. Nde monga tanena kale kuti tibwere ndi mayina ambiri, ife tingokupemphani kuti mukhale pomwepo, koma Mwakoma nonse. Yes, mumaona kuti JB amatukwana, amajeso kuti amatukwana ayi, koma amakamba chilungamo. Ndavala ichi dala, ndapita ku mademo kubwerako. Ndiyeno ndikufuna ndiyankhule zonena chonchi: anthu ena awiri atatu amene anali gulu lomenya Namiwa, evidence nayo, ndipo enawo ndi ma friend amene tinasiyana nthawiyo, amene tinkakhulana sokoloso nthawiyo. Apa pali chifukwa chokwanirana. Tsopano pa 16 September, guys, kuli ntchito Malawi kuno, kuli ntchito kwa amene muli mayiko akunja: Mozambique, Tanzania, Uganda, Kenya, South Africa, even America kumene ya Zambia. Mudziwa kuti kumalawi kuno abale wanu, alongo anu, achemwali anu, azakhale anu, agogo anu, bambo anu, mayi anu, aziphwanu, azichemwali anu, ndani ndani, ntchito ilipo, ntchito ilipo kunoko, ntchito ilipo. Ndipo ife ngati anyamata, zija zachitika zija zatikwana, tafika potopa. Moyo ndaona kuti ulibe ntchito pa munthu mnzake amene akuchita zoyipa. Bwezereni machimo ena kuti zikakumana kumwambako, koma ichi choyipa chikamachitika tibweze pasi pompano, tilange pompano. Sitilola kuti Chakweraso alamulire kachikena. Chakwera, mwapota Malawi.